¿Ya? Bueno, ¿qué tal mis amigos? Bienvenidos a un video más. Hoy es jueves 25 de junio. ¿Sí? Sí, del año 2026. Reporte meteorológico del jueves 25 de junio. Imagen satelital. Hermosa nuestra imagen. Que tenemos rápidamente el paso de los reactores de humedad, o también conocidos como la onda tropical, número 11. Aquí viene ya la 12. Son ondas tropicales que generan lluvia, están generando todo esto que se ve de color azul, así, de colores, perdón. Esto genera las ondas tropicales, la 10 y la 11 y la 12 por acá, y de salida la 9, una tras otra, rápidamente, generando mucha humedad en conjunción a una vaguada en altura alta. Aquí tenemos esta línea punteada de color azul, que es una vaguada que también es otro sistema de baja presión, además de humedad generando lluvias para la tarde de hoy, jueves 25, principalmente en los estados de Oaxaca y Guerrero. Muchísima lluvia conocida como lluvia torrencial en Oaxaca y Guerrero. Lluvia además no tan intensa, pero sí fuerte lluvia. Tenemos para Puebla, para el estado de Morelos. Tenemos lluvias para Michoacán, también tenemos mucha lluvia. También tenemos lluvia para Oaxaca, ya dijimos. Acá tenemos a Guadalajara, Jalisco, con también presencia de mucha lluvia. El Estado de México, ¿dónde está el Estado de México? Por aquí está, aquí lo vemos. El Estado y la Ciudad de México, además de Puebla, además también del sur de Veracruz, que también tenemos mucha lluvia para la tarde de hoy. Pues recordemos que tenemos aquí pues estas líneas naranjas que son las ondas tropicales o reactores de humedad que meten y hacen así de... jalan toda la humedad e ingresan al océano Pacífico. Recordemos que estamos en una temporada en la que hay una actividad mucho en el océano Pacífico, generando lluvias. En la Ciudad de México, que tenemos una máxima de 23 grados centígrados, una visibilidad total de 16 kilómetros, viento variable de intensidad y de dirección, generando lluvias a partir de las 4 de la tarde. Son en este momento las 2 de la tarde con 16 minutos. Y tenemos lluvia por zona, lluvia fuerte con viento variable en la Ciudad de México. ¿Sale? Eso es lo que tenemos para hoy, jueves 25 de junio. Yo soy el Capitán Almeida. Una vez más te agradezco. Aquí andamos pues muy mexicanos hoy. A continuación no te pierdas el comentario futbolero del Capitán Almeida en el siguiente video. ¿Sale? Cuídate mucho, que tengas una excelente tarde.